Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi kan s lɛejlan, anda ad d-nawi isallen ineggura n wass-agi n ttlata, 8 ɣuct 2023, ladɣa ayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, la JSK i d-ixebbren ass-akini belli dayen tefsex leɛqed gar-as akked umyurar Ɛerfi Ḥudayfa. Ɛerfi Ḥudayfa i tettwalim akka dakini, donc à l'amiable akken qqaren i tefsex leɛqed yid-s. Akkagi tura d amyurar wis 12 iwumi tserreḥ terbaɛt la JSK, mbeɛd wid i d-yellan uqbel, Muḥemmed Lamin Watara, Yuba Uqasi, Lyas Ben Yusef, Ɛebderreḥman Mejadel, Muḥemmed Gemrud, Yasin Gnina, Zerdum Redwan, Yasin Sidi Ṣaleḥ, Ṭaleḥ Fataḥ, Mustafa Ɛlili, Sabri Craytiya akked Newfel Uld Ḥemmu. Dɣa Sabri Craytiya akked Newfel Uld Ḥemmu, iḍelli i d-yeffeɣ lexbar belli résilien d terbaɛt n la JSK. Ayen icudden ɣer Nnezla, amyurar Nnezla, tewwi-d ass-akini, neɣ iḍelli i d-tewwi la JSK awal ɣef lḥala-s, tenna-d belli iḍelli dɣa i taggara n wass ara yerzu Nnezla ɣer tama n sbiṭar iwumi qqaren Aspetar, donc di Lqaṭar, anda ad yexdem dinna les examens, l'examen de médicaux, deg umkan-nni bac ad d-yuɣal umbeɛd, imahat ad d-yuɣal ɣer wurar, ɛla ḥsab akka i t-id-tewwi la JSK di le communiqué-akini i d-tettwalim, ansi ad t-id-nessemɣer bac ad t-id-ɣrem, voilà. JS Kabylie, donc Massinissa Nezla se rendra en fin de cette soirée, lmeɛna-s iḍelli, ɣer Lqaṭar, afin d'effectuer des contrôles et examens médicaux à Aspetar. Dinna, ɛla kulli ḥal, i d-tewwa surtout Buɛaliya. Umbeɛd Nezla, acḥal ayaki, 10 chur ayakini, donc yeḥbes, mbeɛd imi yeblisi di tgecrirt, dinna ad t-iwali un spécialiste i la clinique akini, di la clinique n Doha. Donc, umbeɛd dinna ad as-id-yini ma ɣef lḥala-ines, ma yezmer ad yuɣal ad yurar neɣ ala. Umbeɛd, bien sûr, la JSK tettmenni bac ad yuɣal rapidement Nezla ɣer la compétition. Wagi d isallen i d-yeffɣen iḍelli akked wass-akini, ma d ayen tura, attan ass-akini d ass wis 8 n ɣuct, ass-akini normalement ifuk-d les visites médicales, azekka tarbaɛt n la JSK ad terzu ɣer Tikjda, anda ad tebdu premier stage n unebdu-yakini di Tikjda, ara d-yili arma d ass n 18 n waggur-akini n ɣuct. Donc, akka d-tettwalim dakini, du 9 au 18 août, premier stage de préparation à Tikjda. Umbeɛd, normalement, ad d-yili stage nniḍen di 20 ɣuct arma d 6 septembre, di Tunes, i temdint iwumi qqaren Gamart, rrif n Tunes akk-ya, anda diɣenni ad kemmlen un stage, un deuxième stage dinna, ɛla ḥsab akken t-id-yewwi weɣmis compétition. Mazal officiellement ur d-nenni ara awal fell-as la JSK, f le second stage akini, mazal ur d-tewwi ara awal fell-as. D acu kan, nekni nnuda-d anda teṣbeḥ temdint-agi Gamart, rrif n Tunes akk-ya, rrif n Tunis tamaneɣt. Donc, Tunis, rrif n Tunis, waḥed n 40 kilomètres, tezga-d yiwet akkenni lɛali, akka d-tettwalim di tteswira-akini i d-newwi ɣur ɛemmi Google. Voilà. Donc, dakini ara xedmen le stage. Voilà, ma tebɣam kan ad d-nesmekti wid yerrésilien akkit ar tura, wid tlibéra la JSK, d wikini, d ismawen akini. Voilà, tura akkagi ad tesɛu la JSK l'occasion bac ad d-tawi imyuraren nniḍen, imi akka trécupéra-d des licences, akka tettwalim 13 yismawen, mačči 12, zgelli nniɣ-d 12, 13 yismawen, c'est sûr ttuɣ abɛaḍ. Donc, d Watara Muḥemmed Lamin, Yuba Uxasi, Lyas Ben Yusef, Abderrahman Mejadel, Muḥemmed Gemrud, Yasin Gnina, Ṭaleḥ Fataḥ, Yasin Sidi Ṣaleḥ, Redwan Zerdum, Ɛlili Meṣṭafa, Ṣabri Craytiya, Nufel Uld Ḥemmu, akked Ɛerfi Ḥudayfa, akka tettwalim 13 yimyuraren iwumi tserreḥ terbaɛt n la JSK. Ad ruḥen, ad d-awin wiyiḍ, anwi d-wwin pour le moment, wid i d-rekrutin, donc, wid i d-rekrutin la JSK, d wikini, surfet-iyi ad ten-id-ssaliɣ, d akini, les recrues, d wikini, d Mɛemmri, Reḥmani, Berkan, Fayek, Ben Dawed, akk d Muxtar, lweqt ideg, bien sûr, tprolongi diɣenni kra n yimyuraren yellan, widak-nni qqimen s des cadres, en quelque sorte, n la JSK, widak ur ttbeddilen ara, au contraire, terna-yasen aseggas, ɛamayen, ça dépend kul yiwen amek, wikini d waki i d-tettwalim, Buɛaliya, Suyad, Neccaṭ, Ḥadid, Buxencuc, Buḥekkak, akked Geṭṭal. D wikini, donc, i d isallen i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ akka tameddit-akini, ur nexdim ara le direct ass-akini n wass n ttlata, balak azekka ad d-nexdem akka en direct, ad d-nawi un peu plus d'informations ɣef wayen itteddun di la JSK. Ça parle, imahat gma-s, ça parle, mazal rien d'officiel, gma-s n Mennad, c'est un spécialiste ɛla kulli ḥal, yezmer lḥal ad iruḥ, ad yeṭṭef, ad yuɣal DTS les catégories des jeunes, ça parle diɣenni, heddren, imahat ad rekrutin sin yimyuraren, ciblin-ten, wwin-d awal fell-asen, kunwi nebɣa ad sen-id-nadder ayma yeffeɣ-d officiellement, donc bac ad d-renforcer iman-is la JSK, et en prévision n, donc, n championnat 2023, 2024. Ara yebdun championnat, ad t-id-nesmekti, ad yebdu ass n 15, 16, ça dépend les équipes, 15, 16 septembre 2023, ad yebdu, donc, le championnat. Espérons que la JSK ad tuqem, ad terbeḥ ɣef Fidi d-wwi, ad terbeḥ diɣenni ɣef le public-ines, imahat ad yeqqim akken iǧhed, akken isi tettaf iman-is la JSK ticki yeqwa le public-ines. Voilà d acu bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ akkagi, ass-akini kan akka s lɛejlan, xas akkenni qqimeɣ yid-wen qrib 9 ddqayeq, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.